Iqela le-ANC libambe inkonzo yokuqala emswaneni yalo ebesakubanga umphathiswa netshantliziyo lenkululeko uPravin Gordhan. Inkundla ephakamileyo yasePitoli isichithile zeyazikhupha nakumqulu wenkundla isicelo esingxamisekileyo sikaThabo Bester sokuba anikwe imvume yokusebenzisa ilaptop yakhe entolongweni. Mamelodi Sundowns iqobisana neSuperSport United kumdlalo weBetway Premiership oza kubanjelwa kwibala laseLoftus ePitoli ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanje. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Usapho izihlobo kunye noxaba lowo ebesakubanga umphathiswa wesebe lamashishini karhulumente uPravin Gordhan zimchaze njengendoda ibilungile izinikele kumsebenzi wayo kwaye izimisele ukusiphula neengcambu rhwaphilizo nobuqhophololo kumasebe karhulumente asebenze kuwo okuthethwe ngethuba kubanjwe inkonzo yabucala emzini wakhe ePitoli namhlanje nethe yalandelwa inkonzo yesikhumbuzo nebibanjelwe kwiholo yoluntu eRhawutini. Abahlobo nosapho lukaPravin Gordhan lufumene ithuba lokumbona okugqibela phambi kwenkonzo yakhe yesikhumbuzo namhlanje emva kwemini. Umsunguli weSave South Africa, uSipho Pityana, umchaze njengendoda ibithanda abantu. Kanti uGordhan ubhubhe kwiveki ephelileyo emva kokulwa nomhlaza. The years of his resistance of state capture right in the belly of the beast were probably one of the clearest demonstration of the caliber of the man, his courage, his willingness to lose life and limb to ensure that we stay the course. I-Ahmed Kathrada Foundation ithi uGordhan ebeyintshatsheli yenguqu. We were hoping against hope that the prognosis wasn't as dire as it was. But we also knew that once the news were to be broken, there would have been a need to have rallied people around the truth around Pravin's life. Kusenjalo kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo uGordhan uchazwe njengetshantliziyo ebelizinikele ukusiphula neengcambu rhwaphilizo. Who was committed to seeing freedom happen in South Africa, not only during the time when we were now privileged, being in government, being in positions and all. He carries a whole history of having been part and parcel of the liberation struggle. Comrade PG was one of the longest serving members of the National Finance Committee, preceding even the current term, on which he served with dedication, honor and integrity, despite his many other important commitments in the organization and society. Inkonzo yomngcwabo kaGordhan eza kuqhutyelwa eDurban ICC ngolwesine. Sicithiwe isicelo esingxamisekileyo sombulali nesidlwengu esiquqa sibuyelela uThabo Bester sokuba avunyelwe kuba abe ne-laptop yakhe kwintolongo avalelwe kuyo. Inkundla ephakamileyo ePitoli igqibe ngelithi akukho nto ingxamisekileyo ngesicelo salo kaBester yaye wasenza ngaphambili esi sicelo kwinkundla yaseFreystata. uThabo Bester uxhapha amagwebu phambi kwenkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje evakalisa ukungaxoli kwakhe ngemiba athe inyasha amalungelo akhe aqulethwe kumgaqo-nkqubo weli. OkaBester uthi walelwe izihlandlo eziliqela ukufikelela kwiincwadi eziqulethe ulwazi ngokubuyiswa kwakhe eTanzania ukwavakalise ukuba ufuna ukulungiselela ukuxoxa kwetyala lakhe lokubuyiswa kwelalizwe. I am under circumstances where I cannot access even a diary. And because of those small factors, they make a huge difference if you cannot take a diary of notes. That from November the 6th, 2023, Correctional Services was the first time they allowed me to have books and access to information. This information is so-called limited. I cannot get the press, which I have highlighted in my affidavit. I cannot get the press briefing on the 8th of April, which was done by government, stating the reasons of deportation, which are fundamental in the main application. Your Honor, this application is not an application self-created. There are numerous attempts that is before the respondents where they have a complainant request book.
If Your Honor could request the complainant request book, they have strategically not added the copy because it states how many times I have been denied access to books and access to legal information. Igqwetha elimele isebe lezoluleko nomphathiswa wesebe uadvocate Musiwa Mazibuko uthe akayiboni imfuneko yesicelo sikaBester. The applicant suggests that he should have access to court in the manner in which he wishes. He does not want to have access to printed authorities or textbooks. That much is clear. Because according to the submissions that he made today, print media fades. So with respect, there is really no substance in that submission. Kananjalo advocate ucele ukuba sichithwe isicelo. I respectfully submit that this application should simply be dismissed. OkaBester ukwathe umangalelwe ngokuqhwesha intolongweni kodwa akukho bungqina balonto yaye oko kumenza azive ecalucalulwa. Inkundla isichithile sisicelo ngelithi akukho nto ingxamisekileyo ngaso. Khululwe ngebheyili ye-R200,000 inkundla kaMantyi yaseKapa wayejengene nokuhlaliswa koluntu kwesi sixeko umnumzana Malusi Boy. uBoy natyholwa nabo bajengene nezityholo zonaniselwano ngemali, ubuqhophololo norhwaphilizo phakathi kwazo. Eli tyala liphathelene nokunikezelwa ngondlela mnyama kweethenda ezingapha kwe-R1 billion. Umkhanelwa kweli tyala lobuqhophololo norhwaphilizo lweethenda uMalusi Boy ukhululwe ngebheyili phantsi kwemiqathango engqingqwa. Applicant is granted bail amount of R150,000. Applicant is prohibited to make contact directly or indirectly with any witness for the state till the matter is finalized. Applicant is prohibited from leaving the Republic of South Africa for the full duration of the case up till it is finalized. The applicant is further prohibited to leave the Western Cape, where she resides, without contacting the investigating officer, Captain Pekier, of Provincial Commercial Crime Investigation with cell number which will be provided to you, disclosing full information as to where she would be travelling and when she would return to the Western Cape. Igunyabantu lezotshutshiso eNtshona Koloni liyamkele imiqathango ebekwe inkundla. It was interesting and we are happy with that because she increased the amounts of the bail amounts we proposed for each individual. You remember we proposed bail amounts between 200,000 and 20,000 and she has increased it between 250,000 and 25,000 rands. Ngomhla we-16 ngo-Oktoba eli tyala liza kuhlala kwakhona nalapho igunya-bantu lezotshutshiso liza kongeza abatyholwa ababini nabarhanelwa ukuba baziinkokheli zolwaphulo-mthetho. They were leading this enterprise which we call Ralph Stanfield and Nicole Johnson Enterprise, where basically it was about them getting tenders which were then benefiting the leaders as well as the members of this enterprise. You'll remember that it was explained in court by our prosecutor that there were 8 tenders instead of 11, within a total amount of 1.024 billion rands. Abatyholwa bajongene namatyala alishumi naquka unaniselwano ngemali, ubuqhophololo kunye neyelenqe lokwenza ubuqhophololo kuquka namanye amatyala. Abasebenzi benkampani evelisa ilekese uMr Sweet bathi kanti leleziko emizini yabo susela oko baqala uqhankqalazo. Abasebenzi bathi bafuna imivuzo yabo yonyuswe isuke ku-R12,500 ye kwi-R19,500 ngenyanga, kodwa umqeshi akavumelani nabo. Umqeshi uthi angayinyusa imivuzo yabo ngomyinge ka-4% kwaye ngolwesine lo siya kuwo iza kuba inyango lukwayimbo luqhuba. Ngabasebenzi abangaphaya ko-400 ababeke phantsi izixhobo zokusebenza kule nkampani uMr Sweet. Aba basebenzi bathi kudala becela ukonyusela imivuzo ukususela ngo-2022. Bathi ngoku olu qhankqalazo lubangela indlala kwiintsapho zabo. Kunzima kakhulu because there's a lot ekumele fanele siyenze, fanele sibhadala ama-fees, fanele sithenga ukudla, i-basic food, ama-transport wabantwana. So inyanga already siphelile vele. So kunzima kakhulu ama-rent ngapha
and nesalary le esitholayo la incane kakhulu. Asikwazi nje ukuthi singasurvive ngayo. Mina ngina 22 years ngisebenza kule company, nge 28 September ngenza 22 years ngisebenzela la. But ngihola 8.9 per month. Ayenzi next, asikhona ukwenza next. Abantwana bayasafara, asikhona ukuthi abantwana esikolweni. Sisebenza kanzima, siforced ukusebenza ama overtime singafuni kuthiwa kumele ungene ngenkani. Uthi ungatholi lutho. Omnye wabasebenzi owaqala ukusebenza Mr Sweet ngo1986 uthi luninzi urhwaphilizo olwenzeka ngaphakathi kule nkampani. I-audit mayisiza before beyiveza hayi abantu basebenza kahle bahola kahle kune-envelope zimbini kunale nomali enkulu hayi basebenza kahle ngalenkulu ngalincinci lesirojwa ngayo apha phakathi kuninzi ubuqhetseba obulapha phakathi kuninzi ubuqhetseba obulapha phakathi ndicela ukuthi mhlawumbi noba ingaba yi-labor department ikhizongena kanti ama-hawks azovundulula zikhona ezikhiwe ezingavulwayo. Ngoku qho ngosuku ababasebenzi baye bafolela ukutya apha njengoko bengasasebenzi. Othethela imanyano yabasebenzi uJacob Potlaki uthi umqeshi wabo akazithatheli ingqalelo izikhalazo zabo. On last Friday sithole i-message from iCCMA yasitshela ukuthi ifuna uku-intervene on this. So saya ecaleni sahlulana laphaya. Asansazwana naye because uthi if offer yakhe sase 7%. So manje bayasincenga ukuthi sibuyele lapha eCCMA sithi angeke sibuyele eCCMA angasiniki indawo la esifunayo ukuthi uyasuka kwama percent or ungena kwama rent na. Kusenjalo yona inkampani khange ifuna ukuphefumula ngolugwayimbo. Oluqhankqalazo lugqiba inyanga kule veki luqhuba kwaye abasebenzi bathi umqeshi endaweni yokuba onyuse umyinge wemivuzo yabo uya ewehlisa ngakumbi nangakumbi. Abasebenzi babetha ngenqindi phantsi besithi abazokubuyela emsebenzini de konyuswe imivuzo yabo. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa Dingulumka Bekindawo eGermiston. Ukunqongophala okumandla kwamaziko kahulumente yanceda ululeko lwamaxhoba eziyobisi eMpuma Koloni kunyanzelise iintsapho eziphelelwe lithemba kuba zingene kumaziko abucala nangekho mthethweni. Eliphondo lineziko elinye kuphela elilawulwa ngurhulumente elinokwazi ukwamkela abo badinga uncedo. Sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli nqaku. Aya esanda amaziko angekho mthethweni anceda amaxhoba eziyobisi eMpuma Koloni. Nangona kukho ukhathalelo lobungcali obuthembisayo, iindawo ezininzi ezinjalo zijamelene nezityholo zokuxhatshazwa. Owayesakuba ngumgcini welinye lamaziko nelibizwa i-Africa Rehabilitation Centre usichubele ngokwakusenzeka kweli ziko. Seeing human being chained like that. And then I asked myself, how am I going to utilize this money? Because it's ndiyafuna uphangela ne ndine-club nesikolo nanix ndine-family. How am I going to use this money knowing uba le mali I was supposed to say thank you because abantu baphila kabuhlungu bhasisi wam ufuna ukuxoxela Abamelwane beliziko bathi ibilusizi indlela ezaziphathwe ngayo izigulane. Ibilusizi lodwa ngenxesha uvisikhalo. Ngaziba ubethwa ngubani ke ngoku ukhalayo. Ukhali ngathi abethwa. Umntana wentombazana uyakwazi ba ayaliswe nomntana ongumfana. Ukanti kwelinye iziko eliseMonti sincokole nomnye wabo bebesebenza kweli ziko, iMangwanya Wellness Centre, nosixelele ukuba izigulane bezingawuthobeli umthetho wale ndawo nezazifuna ukugoduka zazibethwa. Indawo yakhona yindawo yokunceda abantu, especially ababatya iziyobisi, kuba nakhona kuzabepha abasuke ngabazali babo. Kukhona amabango okuxhatshazwa ngokwesondo. Kuphindwe naxa kukho le micimbi kuthathwe umfana wokuhlala oze apha alaliswe nalaa ntombazana kuthiwe hayi lo mntana unamadimoni, idimoni lakhe lifuna uba alale nomntu ongumfana. So zezinye izinto endazibonayo mna phayana. Isebe lophuhliso loluntu liphawule ngelithi amaziko akumila kunje mawaxelwe kwabasemagunyeni.
Well, we are equally concerned about the mushrooming of these centers that are operating outside of the acceptable norms and standards. We call upon communities to ensure that whenever you send your loved one for treatment, to ensure that the center is registered with the department. Iziko iAfrica Rehabilitation Centre liyaqhubeka lisebenzela kwindawo entsha engaxelwanga, ukanti bobabini ababaphathi balamaziko abafumanekanga kuzawuphawula ngezi zityholo. Osamashishini banethemba leendaba ezimnandi ezingadala uncumo ngokuphathelene nokwehliswa kwenzala imali-mboleko ibhanka enguvimba. Ngolwesine kulindeleke ukuba irhuluneli yebhanki enguvimba uLisija Kganyago enze isibhengezo malunga nokuba iza kwehliswa kusini na inzala kwimali-mboleko. Ukuxhuma kwenzala yemali-mboleko kube nefuthe libi kumashishini amaninzi. uLebu Makweme nomyeni wakhe ngabanye osomashishini abaluvayo olulwamvila. You now have to invest money where you're getting that money, right? And we have to get equipment that will make you competitive. You need to get that money. And when it is expensive for us to process, it becomes expensive for us. The lending price for the chicken then becomes expensive. So that's where the interest rate comes into play. Usoqoqosho ozimeleyo uNtombi Mpele Thomo unelunda ngegalelo lesi sibhengezo. We are anticipating that households are going to have a bit more reprieve in terms of their debt repayments, because that's a really big issue for South Africans. But also, secondly, that they've got some economic stimulus in terms of their income that goes towards consumption, other than that of servicing their debt. Uhlabele Mgama esithi oko kuza kuxhamlisa namashishini asakhasayo. But also to be able to get their business and balance book to be at a place where continuity becomes a reality, because as we know, a lot of our small businesses also suffer from having to close down because of lack of cash flow. Ingcaphephe ke kwezoqoqosho zilindele kuba inzala icuthwe nge-25 basis point, nto leyo eza kwehlisa inzala ibe ziiphesenti ezisibhozo. Mamelodi Sundowns iqobisana neSuperSport United kwidabi laseTshwane kumdlalo weBetway Premiership oza kubanjelwa kwibala laseLoftus ePitoli kwimizuzwana nje engephi ukusuka ngoku. It's a good corner and a free header, so easily done. Kwimizuzwana engephi ukusuka ngoku uSompempe uza kuzivula zityakatyane kwibala laseLoftus nalapho iMamelodi Sundowns iza kuqalisa nephulo layo lokuzama ukukhusela intshinga yayo yePSL xa iqubisana neSuperSport United. Abafana bestyle baza kulo mdlalo emva kwempumelelo yabo yemvula yamanqaku amane eqandeni nalapho babethele ogqirha nezicaka iqela laseSwatini imbabane Swallows kumdlalo weCAF Champions League kwimpelaveki esiphuma kuyo. Lo mdlalo ujongwe ngabomvu nanjengoko abalandeli nabathandi bebhola befuna ukubona ukuba ingaba iBrazilians zisenalo na ulwamvila phantsi kweenguqu ezininzi ezithe zenzeka kweli qela. Zivule zidibane Sompempe kakade ziwaqhelile amadabi. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzango deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mnake ke gama ndikuthabile Makhaphela ndingumamthembu eyamva nje imozulu yenjenje. Kanti ke mbukeli ekhaya siye sivule ngokuphawula kaloku iziganeko zamva nje apha kuMzantsi Afrika uphela umzekelo omhle apha kumbindi noko kuhle kakhulu phaya kaloku koFixburg phaya ekuseni noxa kubanda ngamafu ngala 9 degrees yaqhuba imini kamandi futhi ubhudla umoya phaa ngorhatya ngala 21 degrees kuhle welcome nje ekuseni ngo-11 degrees. Kanti mbukeli ekhaya amaqondo wakho phantsi naphezulu sivule ngelokuqala nqa kusempuma koloni njengaphaa koRhafu amafu abikwe nje yonke la ntsasa phaa ngesasithoba futhi baqhube nosuku belusonga nimathumba ntaka mpela mbukeli lazulu yonke nje lamini ngala 20
28 degrees. Kanti ke xa sihlabela mgama sijonge phaya ephondweni lase-Free State ngomso njengapha kumazantsi ephondweni Bloemfontein phaya neziphaluka ngaye kaloku la 12 degrees. Limadoda kampela futhi izulu usabhudla umoya phaya ngorhatya futhi kube bubanda nenkwankca ka-21 degrees. Nantsi ke bethini imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso njengapha koBeaufort West kwimpuma yelaphondo phaya kaloku ngola 9 degrees ekuseni. Qabaqaba njengamafa ngothusiyo phaya ngorhatya futhi ngaye kaloku la 24 degrees phaya xa besonga imini. Kanti ke bona phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso koKuruman kumantla phaa kula mmandla kuyatshisa nje bevuka phaya ngala 11 degrees bayisonge kamnandi futhi imini ngelanga lihlabile umhlaba phaya ko-25 degrees. Mbukeli wami ekhaya nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni lase-North West ngomso njengapha kaloku kumazantsi gxebe phaa kumantla koMahikeng phaya ekuseni futhi bevuka ngala 12 degrees kuhle phaa kucwengile yonke imva kwemini ko-28. Kanti ke bona phaya ephondweni laseRhawutini apho sisaza zakhona bethuna kumazantsi Vereeniging phaya ngo-11 degrees kuyatshisa ngemva kwemini futhi ko-27 degrees kanti kuphole kamandi eSprings kwasekuseni ko-13. Nantsi bethuna kaloku imozulu xa sinyuka sithi chu apha emzantsi sijonge phaya ephondweni laseLimpopo ngomso koobilabila phaya umzekelo kuhle kakhulu bevuka ekuseni futhi kuyatshisa phaya emini xa beyisonga ngengqatsini ka-34 degrees kuyatshisa futhi laphaya ePhalaborwa kwasekuseni ngo-20. Kanti ke phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso njengaphaya eMalahleni phaa kumbindi welaphondo ngo-15 degrees ekuseni kube bubanda phaya ekuseni ko-Emelo ngeshumi nje likhatshwa sisithathu kuyabanda futhi kuyanetha eStanderton ngo-14. Okokugqibela nqambukele apha ekhaya phaya KwaZulu-Natal njengapha kumantla futhi koNewcastle ekuseni ngelashumi nesithathu bayayisonga icwengile imozulu phana amafunja ngephi ka-27 degrees kuyabanda xa bekutshisa kakhulu phaya koLadysmith ngo-34. Mna kuthatha kangaka xesha lemyole. Kanungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.